Wel, bore da, croeso ata ni yma yng Nghaersalem bore yma. Wel, i ni ddim yn capel Caersalem yn llythrenol, ond i ni yn cegin ni, le i ni yn dathlu Llannu Bendod bore yma, sef y gwasanaeth pob oed i ni'n gwneud yn Caersalem o bryd i'w gilydd. Mi fyddwn ni'n canu caneuon llawn egni gyda'n gilydd, mi fyddwn ni'n dysgu stori o'r Beibl ac yn siarad efo Duw mewn gweddi. A bydd y cyfan yn addas ar gyfer pawb o bob oed. Ac i fi yn disgwyl mlaen yn arbennig i glywed can newydd gan Cadi nes mlaen. Mena, beth ti'n neud? Ni wedi dechrau oedfa fan hyn. Oedfa daclus a pharchus mena. Beth yw'r chwarae dwli ma ti'n neud yn torri ar draws yr oedfa bwysig yma fi'n paratoi fan hyn? Sorry. Ond o'n i'n esgus bod yn Bartimeis, ti weld. Bartimeis, nath y gyfarfod Iesu, a oedd e'n ddyn dall. A lle o'n i jyst yn dychmygu, wel, beth mae fod fel i fod yn ddall, bod chi'n methu gweld. O'n i'n meddwl sut fywyd oedd gan Bartimeis, a dyw ddim yn hawdd pan da chi ddim yn gallu gweld. Felly, dyn ni'n mynd i glywed nes mlaen am Iesu a Bartimeis yn cyfarfod i gilydd. Wel, ffrindiau, chi wedi gweld beth sy'n digwydd i Mena yn ystod lockdown ar hyn o bryd. Ond o ddifri, i ni yn disgwyl mlaen i ddysgu y stori Iesu'n cyfarfod Bartimeis. Ond cyn hynny, i gyd mynd i ymuno gyda'n gilydd i addoli a canu 2 gân gyda'n gilydd. So dwi'n mynd i roi y meicroffon i Mena sy'n mynd i arwain y gân nesaf yma. A wedyn dwi'n mynd i just cael drws Mena. Dyma ni, dyn ni'n mynd i ganu can Hosanna. Wel, Mena, dyna ffordd dda o ddechrau y naddoliad ni bore yma. Nawr, ni'n mynd i fynd nawr i rwle gwahanol. Ni'n mynd i fynd i ffwrdd nawr i Ynys yn y Caribi i ganu un o ymynau enwog Nantlais. Dewch blant bychain, dewch i foli'r Iesu. Dewch blant bychain, dewch i foli'r Iesu,
Helo pawb, gobeithio bod chi'n cael dydd Sul lyflu hyd yn hyn. Heddiw yma, da ni'n mynd i fod yn cael cyfle i glywed gan yn ieuenctid ni, yn ieuenctid a pobl ifanc. A gobeithio nhw'ch chi cael bendith mawr o'r wrth be maen nhw efo i rhannu efo ni. Da ni wedi bod yn cael lot o hwyl yn ystod y lockdown yma wrth cael clwb chydig bach yn wahanol i'r arfer. Da ni wedi bod yn mwynhau cael Instagram live, lle da ni'n cael jyst chydig bach o gemma bob wsos ar nos Fercher, a wedyn da ni'n cael cyfle i rannu chydig bach o bethau dros Zoom ar ôl yr Instagram, so mae hynna wedi bod yn rili hwyl a bendeithiol. A hefyd da ni wedi bod yn cael cyfle ar ôl y gwasanaeth ar y dydd Sul i cael Clwb Plus sy'n digwydd fatha amser panad a biscuits sy'n ni'n cael fel arfer yn capel. A mae hynna wedi bod yn really special, gallu just rhannu efo'n gilydd be da ni wedi cael wrth wrando ar y pregeth a dysgu stwff ar wrth yn gilydd a rhannu sut mae bywyd a sut mae'r pregeth di ysbrydoli ni neu wedi cyffwrdd ni. A mae hynna wedi bod yn lot o hwyl i gael cymuned yn ystod yr amser eitha rhyfedd yma. Felly mae wedi bod yn lyflu gallu cael ymlaen cael cymuned efo yn pobl ifanc ni, a maen nhw'n anhygoel a da ni yn ffodus iawn cael grŵp o bobl ifanc sydd eisiau dysgu a eisiau cymuned a eisiau chydig bach o hwyl efo'n gilydd. A da ni'n edrych mlaen at y gwyliau ha, lle fydden ni'n neud chydig bach o bethau newydd, gobeithio, a cael just enjoyo mwy amser efo'n gilydd, dysgu mwy am Iesu a just dod yn agosach fel grŵp o bobl. Felly, gweddiwch droston ni wrth i ni fynd fewn i'r rha. A da ni eisiau diolch i chi am eich cymorth chi yn ystod yr amser yma. A gobeithio gwch chi wythnos bendeithiol a gyrru cariad i chi. A nawn nhw fel chi fuan. Hwyl! Helo! So be dwi rili wedi bod yn enjoyo gwneud dros lockdown ydy cael y chance jyst i sgwennu caneuon mawl newydd, a dwi rili wedi bod yn enjoyo cael gweld chydig o'r ieuenctid a pobl yr un oed â fi ar Zoom wedyn ar ôl y gwasanaeth i drafod chydig bach yn gwasanaeth. Dwi wedi mwynhau cysylltu efo fy ffrindiau o Leeds trwy galwadau ffôn neu'r Zoom yn chwarae pethau scavenger hunt. Ac hefyd mae wedi bod wir yn arbennig a challenging i wrando a chlywed gan y bobl yn fy eglwys sydd o leiafrifoedd ethnig. Bore da, mae'n adnod sydd wedi sefyll allan i fi yn ystod lockdown, sef Deuteronomy 1:29-31. Gwnes i drio dweud wrthoch chi, does dim rhaid i chi fod a gofyn. Mae'r arglwydd eich Duw yn mynd o'ch blaen chi. Bydd e'n ymladd drosoch chi yn union fel y gwelsoch chi yn gwneud yn yr Aifft. Meddyliwch sut wnaeth o falu amdanoch chi yn yr anialwch. Mae wedi cario chi yr holl bore yma, fel dyn yn cario ei fab. A dim ond mynd ati sefyll allan i fi, oherwydd da ni mewn rhyw fath o anialwch ar hyn o bryd, lle da ni wedi cael ein amgylchynu gyda ansicrwydd a unigrwydd. Alla bod ni ddim yn teimlo'n fulfilled a ddim yn ati'r lle ddim yn ffrwythlon, ond fydd Duw yn arwain ni trwy yr anialwch yma i chi.
enw fi di Sean. Gobeithio bod chi gyd yn iawn yn cadw'n saff. Heddiw dwi eisiau rhannu fo chi hoff adnod fi o'r Beibl sy'n dod o Psalm 23 adnod 4. Felly mae'n cael ei ddarllen fel hyn. Hyd yn oed mewn ceunant tywyll dychrynllyd, fydd gen i ddim ofn, ond dy fod ti gyda mi. Mae dy ffon a dy batrwn yn fy amddiffyn i. Mae'r adnod yma jyst yn helpu fi fel pan dwi'n ofn yn pobl yn feddwl neu ofn y situation nesaf sy'n mynd i ddigwydd yn bywyd fi. Fel dwi'n jyst mynd at hwn a jyst yn sylwi fod mae Duw bob tro efo ni. Dyw byth yn mynd i gadael ochr ni. Mae'n caru ni gymaint, dyw byth gadael ni. Mae'r tywyllwch i gyd yn cael ei chwalu oherwydd goleuni Duw. Mae'n anhygoel. Fel os da chi fewn stafell tywyll rwan, mae goleuni Duw bod trwy'n disgwyl ni allan. Da chi bod tro chi gofyn am help folks, neith o byth gadael chi lawr. Os fod yn patience, os da chi'n gweddio iddo fan, neith o'ch ateb chi. A, diolch pob. Wel, gobeithio bod chi'n mwynhau a cael bendith yn yr oedfa hyd yma. Chydig o gyhoeddiadau cyn bod ni yn mynd yn ei blaen. Falle bod chi wedi clywed yn ddiweddar fod capeli yn cael dechrau ail-agor. Rhag ofn bod chi heb gael y llythyr neu weld y neges ar Facebook neu ar e-bost, i ni mynd i ddal nôl rhag agor y capel ar ddydd Sul tan mis Medi. Felly mi fyddwn ni'n parhau i gyfarfod fel hyn ar-lein am y tro, a dros yr haf byddwn ni'n neud y pethau sydd rhaid i ni wneud i wneud yr adeilad yn barod. Ond wrth gwrs, pobl nid adeilad yw eglwys. Felly ar ryw wedd, dyw e ddim yn newid dim. I ni dal yn rhydd i addoli, i ddysgu ac i gysylltu gyda'n gilydd. Yr ail beth o'n i eisiau sôn amdano oedd trefniadau y grwpiau cymuned dros yr haf. Fel arfer, mae'r grwpiau yn stopio'n llwyr dros yr haf, ond gan bod yr haf yma'n wahanol a ddim gymaint y bobl yn rhydd i grwydro a mynd i ffwrdd, i ni mynd i barhau i gael un grŵp yn cyfarfod dros Zoom dros yr haf, a mae'r grŵp cyntaf yn cyfarfod nos fori, a wedyn yr wythnos wedyn fydd e nos Fawrth, a wedyn nôl nos Lun, felly mi fydd e am yn ail nos Lun, nos Fawrth trwy'r haf. A mae'r grŵp yma ar agor i bawb. Mi fydd e'n gymysg o bobl sydd fel arfer yn aelodau o grwpiau gwahanol, ond mae yna groeso hefyd i bobl sydd ddim fel arfer yn rhan o grŵp cymuned. Pwyslais y grŵp dros yr haf fydd jyst rhannu a gweddio gyda'n gilydd. Fydd neb wedi paratoi astudiaeth feiblaidd na rhyw air mawr i rannu, ond yn hytrach mi fydd e jyst yn gyfle i bobl rannu a gweddio gyda'i gilydd. Ond dwi eisiau dweud hefyd fod dim angen i neb deimlo dyletswydd i ddod i'r grŵp yma. Mae wythnosau'r haf yn amser mae pobl yn hoffi cymryd i wneud pethau gwahanol neu jyst i gael seibiant o Zoom. Ond mae'r grŵp yna i bawb sydd eisiau. A mae manylion llawn ynglyn â'r dyddiadau i gael ar yn tudalen Facebook ni ac ar y sgrin wrth yn ymyl i nawr. Un peth pwysig i nodi yw yr amser cychwyn. Bydd y grŵp yn rhedeg rhwng 8 a 9 yn ystod y nosweithiau yma. I ni'n mynd i gymryd y casgliad mewn munud, a wedyn ar ôl y casgliad, mi fydd cadu yn arwain ni mewn can. A dwi jyst am roi cyflwyniad bach i'r gan yma, oherwydd yng Nghaersalem, i ni wrth yn boddau yn canu yr hen emynau cyfoethog Cymraeg. I ni hefyd wrth yn boddau yn canu cyfieithiadau o emynau modern. Ond un peth i ni ddim yn dod ar draws yn aml ydy emynau cyfoes Cymraeg gwreiddiol. A mae'n gyffrous iawn gweld fod Cadi wedi mynd ati i ddechrau cyfansoddi emynau cyfoes gwreiddiol Cymraeg. A ni'n cael y fraint o gael yn harwen gan Cadi yn arwain un o'r emynau newydd yna gyda'n gilydd bore yma. Felly ni'n mynd i wneud y casgliad nawr a gobeithio newch chi fwynhau a cael bendith yng ngweddill Llanybendod bore yma. Un peth nad ydyn ni'n gallu gwneud yn ystod y lockdown yw gwneud casgliad. Ond os ydych chi'n dymuno cyfrannu tuag at ein gwaith fel eglwys, i'n cynorthwyo i barhau i rannu a dangos cariad Crist yng Nghaernarfon a thu hwnt, yna mae modd i chi wneud hynny drwy neges destun heddiw. Eich cwmni sy'n fwyaf pwysig i ni, ac mae'r newyddion da am Iesu am ddim i bawb, felly peidiwch teimlo fod rhaid i chi rhoi unrhyw beth.
Ond i chi sydd eisiau rhoi, dyma un ffordd o wneud hynny yn ystod y cyfnod yma. I gyfrannu pint, textiwch C Salem i 72211. I gyfrannu 5 pint, textiwch C Salem i 70970. I gyfrannu 10 pint, textiwch C Salem i 71191. Codir tal neges destun ar eich cyfradd rhwydwaith safonol. Diolch am eich heilioni. Iesu Grist, deithos di lawr i'r byd, mwyn i brofi bywyd llawn enw ti. Myfyria fi ar dy groes ac ar dy gri, a does dim lle i amaeth gariad ti. Wrth eistedd, ger dy draed fel plentyn ci, rwy'n wydio'r galon hon i ti am byth. A ger dy fron, does dim lle ar gyfer o, bydd gariad wedi ennill popeth fi. Amhrisiadwy i dy bresenoldeb, ond yma cafn wal. I lonyddu a chyffesu mai ti ydw, uwch bob eilyn sydd. Ti'n fuddugoliaethus, yn frenin yn ffrind, yn hael ac yn gyfiawn. Ti yn achubwr, gostyngiais dy hun, fel saer a gwaredwr y byd. Pan gerdda fi, lwybrais yn mynychrin i, cafalw allan arna ti fy nhad. Mynyddoedd di, copa ar dy ffrynoedd di, sy'n arwain fi i foli denw di. Amhrisiadwy i dy bresenoldeb, ond yma cafn wal. I lonyddu a chyffesu mai ti ydw, uwch bob eilyn sydd. Ti'n fuddugoliaethus, yn frenin yn ffrind, yn hael ac yn gyfiawn. Ti yw'n achubwr, gostyngiais dy hun, fel saer a gwaredwr y byd. Camolwn ni, dy fawredd di. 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 Camolwn ni, dy drigaredd di. Camolwn ni, dy ysblander di. Camolwn ni, dy ffyddlondeb di. Camolwn ni, dy fawredd di. Ti'n fuddugoliaethus, yn frenin yn ffrind, yn hael ac yn gyfiawn.
Gostengais dy hun fel sain agored o'r y byd. Ti'n fuddugoliaethus yn frenin yn ffrind, yn hael ac yn gyfiawn. Ti yn achubor gostengais dy hun fel sain agored o'r y byd. Bore da pawb. Ar dydd Sul, da ni wedi bod yn ei gwaith plant dros Zoom. Mae wedi bod yn cyfle i dal i fyny gyda ffrindiau. Da ni wedi bod yn canu am Iesu, da ni wedi o stori. Da ni wedi trafod y stori, be mae'r stori'n feddwl. Ac ie, mae wedi bod yn amser neis i gweddio. Ac ie, dwi just really wedi mwynhau iddo. Rwan da ni am gael stori dyn darllen cyfarfod Iesu. Pan oedd Iesu'n agosau at Jericho, dyma ddyn dall oedd yn cardota ar ochr arall y ffordd, yn clywed sŵn tyrfa o bobl yn pasio heibio. A dyma fe'n gofyn, Beth sy'n digwydd? Iesu o Nazareth sy'n pasio heibio, meddai rhywun wrtho. Felly dyma'r dyn dall yn gweiddi'n uchel. Iesu! Fab Dafydd! Helpa fi! Cai dy geg, meddai'r bobl oedd ar flaen y dyrfa. Ond yn lle hynny, dechreuodd weiddi'n uwch fyth. Iesu! Fab Dafydd! Helpa fi! Dyma Iesu'n stopio ac yn dweud wrthyn nhw am ddod â'r dyn ato. Pan ddaeth ato, gofynnodd i'r dyn, Be gai wneud i chdi? Arglwydd, dwi eisiau gallu gweld. Yna, dywedodd Iesu wrtho. Iawn, gei di weld. Am i chdi gredu, rwyt wedi dy iachau. Yn sydyn, roedd y dyn yn gweld, a dilynodd Iesu gan foli Duw. Roedd pawb welodd beth ddigwyddodd yn moli Duw hefyd. Wel, gyfeillion, croeso i Jungle Jericho. Dyma fi Leek, eich gohebydd chi, yn dod yma ar ôl y newyddion rhyfeddol ynglyn â'r wyrth a gymerodd le ar gyrion yn dinas yn gynt heddiw. Ac yn ymuno gyda fi nawr, mae Bartimeis ei hun. Wel, Barti, be ddigwyddodd? Allwch chi grynhoi i'r gwylwyr yr hyn a ddigwyddodd i chi heddiw? Dwi'n methu credu'r peth. O'n i jyst yn eistedd fyna tu allan i'r ddinas yn gofyn i bobl am bres fel ydw i fel arfer. A wedyn nes i glywed rhyw sŵn mawr. Oedd Iesu ar y ffordd. A o'n i wedi clywed am Iesu fod yn foi rhyfeddol. A o'n i'n gwybod sy'n ni just yn gallu siarad gyda fe. Bydde fe'n gallu iachau fi, bydde fe'n gallu rhoi ngolwg i yn ôl. O'n i'n fi'n dall, chi'n gweld. O'n i'n methu gweld dim byd, a wedyn o'n i'n dlawd ofnadwy. Lly dyma fe'n dod, a ma fi jyst yn gweiddi arno fe. A gweiddi allan, o'n i wir eisiau siarad gyda fe. A nath e ddod ata fi. A beth nesa, o'n i'n gallu gweld eto. O, mae'n anhygoel, fi'n gallu gweld. Am y tro gyntaf yn y mywyd. Waw, mae'n jyst yn anhygoel. Rhyfeddol. Nawr, be mae hwn yn golygu i'ch bywyd chi yn mynd ymlaen yn nawr? Wel, byddai'n gallu bod fel rhywun normal, byddai'n gallu gweithio, byddai'n gallu ennill arian i'n hunan, a bydd dim rhaid fi just istedd ar y stryd a gofyn i bobl am arian, a bobl yn trin fi fel baw trwy'r amser. Oh, mae Iesu just i roi bywyd newydd i fi. Mae'n anhygoel. Fi'n ffili dychmygu, mae'r gymaint o bethau allai wneud. Ond, ble ath Iesu? Ble mae di mynd? Oh, mae rhaid i fi ddilyn e. Mae rhaid i fi ddilyn e. Na'r cyfan allai wneud i ddiolch iddo fe am bopeth mae di wneud i fi. Mae rhaid i fi wneud reolau. Sori. A ni mi just cael ymateb rhai o drigolion Jericho i'r newyddion rhyfeddol yma. Gen i weld os fydd na...
Excusech fi, Mrs. Ys gyda chi ryw ymateb i'r newyddion o gwmpas y ddinas heddiw? Wel, mae yna rhyw ffys o gwmpas y lle yma heddiw. Mae Iesu wedi bod yma. A wedyn mae yna rhyw ffys mawr o'i gwmpas o trwy'r amser. A wedyn mae yna rhyw ddyn dall, oedd yn niwsant o gwmpas y lle yma yn gofyn am bres trwy'r amser. Ond mae'n debyg bod wedi cael ei olwg yn ôl. Felly, wel, un cardotyn yn llai o gwmpas y lle yma, beth bynnag. Wel, dyna ni. Dyna i chi wedi clywed o lygad y ffynon. Felly dyma fi, Leek, yn gohebu ar an Jungle Jericho. Tan nos fawr. Yn Efengyl Luc, mae Iesu yn cyfarfod dau ddyn. Y cyntaf yw Bartimeus, sy'n ddyn dall, sydd heb ddim. Yr ail yw Zaccheus, dyn sy'n glasglwr trethu, proffesiwn oedd yn enwog ar y pryd am gymryd mantais anheg o bobl. Felly ar un llaw, oedd Bartimeus yn un gorthrymedig, rhywun oedd yn cael ei opresio. Ar y llaw arall, mi oedd gyda chi Zaccheus, oedd yn ormeswr, yn oppressor. Mae'n amlwg gobeithio, mae prif stori'r Beibl yw sut mae Duw yn cymryd ochr y gorthrymedig. Ond beth am y gormeswr? O edrych ar hanes Iesu'n cyfarfod Bartimeus a Zaccheus ochr yn ochr, i ni'n gweld fod neb tu hwnt i ras, cariad a phwer Duw. Ond fod Duw falle'n dangos cyfrinach ei deyrnas mewn ffordd wahanol i wahanol bobl. Ac mewn byd ac oes sy'n gweld pobl yn carfannu a pegynnu barn, mae'n dda cael yn atgoffa mae nid perthyn i un garfan neu un ochr yn unig ma Iesu. Felly yn gyntaf hanes Bartimeus. Mae'r dyn dall yma yn iste tu allan y ddinas pan mae Iesu yn cyrraedd. A mae e'n gweiddi allan, Iesu, fab Dafydd, helpa fi. Ond wedyn, mae pobl Jericho yn dweud wrtho fe, cau dy geg, taw. Oedd pobl barchus y ddinas eisiau Iesu weld i dinas nhw ar ei orau, a dim ond cyfarfod pobl bwysig a pobl parchus y ddinas. A dyna lle oedd Bartimeus yn torri ar draws ei staged, managed visit. Mae Iesu yn dewis anwybyddu y dorf ar bobl pwysig a mynd allan o'i ffordd mwyn cyrraedd y gŵr gorthrymedig yma. A fi ofynodd Iesu Bartimeus, be gallai i wneud i ti? A dyma Bartimeus yn dweud, dwi eisiau gallu gweld. Wedyn mae Iesu yn ateb, iawn, cei di weld am i ti gredu. Rwy ti wedi dy iachau. Nawr y gair Groeg sy'n cael ei ddefnyddio yma am iachau yw'r gair sozo, to save, sy'n air dofn cyfoethog ag eang, sy'n sôn am achub y person cyfan yn gorff yn enaid, achub dofn cyflawn. Achos nid yn unig fod Bartimeus wedi profi iachad corfforol, ond wrth alw a cydnabod Iesu fel arglwydd, mae e yn cael iachad ysbrydol hefyd. Mae'r person cyfan yn cael ei achub. A mae'r hanes hyfryd yma am Bartimeus yn atgoffa ni fod Iesu yn arddel ac yn cydnabod urddas a rhoi urddas Bartimeus nôl iddo fe. Nawr yr ail gymeriad dros y dudalen yn Efengyl Luc ydy Zaccheus. Dyn o statws, dyn o addysg, dyn oedd yn gasglwr trethu. A mi oedd casglwyr trethu ar y pryd yn cael ei ystyried fel pobl oedd yn gorthrymu pobl gan bod nhw'n cymryd arian yn anheg ac yn pocedi fe i hunain ac yn nhw in cahoots gyda'r Rhufeiniaid. Ond eto, mae Iesu yn estyn allan i Zaccheus. Lle oedd e'n dangos tosturi i Bartimeus, mae e'n rhoi cyfle i Zaccheus ddangos edifeirwch, repentance. Nawr edifeirwch, repentance, yw pan chi'n gweld eich ffyrdd anghywir
yn sori am hynny ac yn gwahodd Iesu mewn i'ch bywyd i droi y cyfan rownd. Nawr, i chi sy'n gwylio bore yma, dwi'n siŵr bod neb yn yr union rhywun sefyllfa a Bartimeis neu Zaccheus, ond eto mae'n siŵr yn bod ni gyd yn gallu uniaethu rhywle gyda stori Bartimeis neu Zaccheus, neu falle chydig bach o'r ddau. Falle bod chi'n teimlo fel Bartimeis, eich bod chi wedi dioddau cam, eich bod chi wedi cael eich gorthrymu. Wel, os mae chi yw'r person hwnnw, mae'r un Iesu nath achub Bartimeis yn tosturio gyda chi ac yn dymuno i chi brofi i gariad heddiw. Ond falle bod rhywun yma yn debycach i Zaccheus. Falle eich bod chi wedi bod yn gorthrymu a bod cyfaddau hwnna i chi eich hunan heb sôn am gyfaddau fe i rywun arall yn anodd a bod chi'n cario y pwysau yma o gwmpas gyda chi. Wel, i'r person yna, mae Iesu yn eich gwahodd chi heddiw i gydnabod hynny o'i flaen, a mae'r Iesu hwnna'n dweud wrthoch chi bod eisoes wedi delio gyda'ch pwysau, a'ch beiau a'ch pechodau ar y groes. Nawr newyddion da Iesu Grist yw fod e'n gallu gweddnewid bywyd pawb. Oedd e'n gallu gweddnewid bywyd Bartimeis, oedd e'n gallu gweddnewid bywyd Zaccheus. Dau ddyn gwahanol iawn. Un dyn yn cael ei orthrymu, un dyn oedd wedi bod yn rhan o orthrymu. Ond eto mae un yn derbyn tosturi Duw, mae'r llall yn derbyn maddeuant Duw. Oherwydd, i ni gyd yn byw bywydau, a mae bywyd wedi mynd yn ei gyd ar lwybrau gwahanol. Ond mae'r llwybrau yna i gyd yn dod at ei gilydd wrth y groes. Achos wrth groes Iesu Grist, i ni gyd, lle bynnag mae llwybr bywyd wedi mynd yn ei cyn hynny, wrth ddod at y groes, i ni gyd yn derbyn maddeuant, i ni gyd yn darganfod yn pwrpas a'n bywyd newydd yn Iesu. Pob bendith i chi, a gobeithio bod chi wedi mwynhau yr oedfa gyda ni bore yma, a dyn ni am orffen bore yma drwy ganu can newydd o'r enw Dyma yw fy stori, sydd yn sôn am y modd mae Iesu yn newid stori pobl. Gwelai Satan fach yn serio, gwelais ddiwch byd yn ildio, ond dywyrth na alla fi fydd ei esbonio, fy enw lawr yn llafur y nefoedd. Wedi rwyf yn i'w ryfeddol, neb yr atgyfodiad yno, ond dywyrth na alla fi fydd ei esbonio, fy enw lawr yn llafur y nefoedd. Fy mawl sy'n eiddo'n sydd i byddoedd, a dyma yw fy stori o farw fyw. Dyras newidiodd bobeth fe dystia fi, trwy Iesu Grist y cyfiawn fe brynwyd i. A dyma yw fy stori, a dyma yw fy stori. Dewch yn hyd nawr bawb o'r teulu, wedi'ch golchi'n lan a'ch prynu.